بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Тахана вай кху чохь гулдаларра АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла, кханалечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь дойла вай иза. Вай пайхамарший, алейхимуссалам, дийцарш дуьйцуша, Юсуф-пайхамар дийцар тӀе кхаьчча, вай тӀаьххьара вийцинарг мила вара? Якъуб-пайхамар вара, алейхиссалам. ХӀинца цуьнан кӀант Юсуф ву, цунах лаьцна дӀадолор ду вай, вай таханлера дийцар, иншааллаху таӀала. ТӀаккха вай ма-аллара, Юсуф, Якъуб дуккха а болу кӀенташах 12 кӀантах цхьаъ ву. Иза вукхеран цхьанне цӀе билгалъяьккхина яц вайна, я Къуръан чохь яц, я сахьихь долуш хьадисехь яц, исраилияташкахь доцург. Амма Къуръан тӀехь Юсуф-пайхамар 27-за хьахийна ву. 25-за иза сурат Юсуф чохь ву, шозза кхечу сураташкахь хьахийна ву. Ша билгалдохур ду, иншаалла. ТӀаккха Бухарис дийцина хьадис, вай дийцина, юха хӀокху хьалха до вай иза. روى البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم، يوسف ابن يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم. Лерамечун, лерамечун, лерамечун бохуш стаг вагарвина цо иза. ТӀаккха Юсуф ву иза, Якъуби кӀант, Якъуб Исхьакъи кӀант, тӀаккха Исхьакъ ИбрахӀими кӀант. وهذه شهادة عظيمة. ХӀара пайхамарегара, Мухьаммад пайхамарегара, алейхиссалату вассалам, цуьнгара тоьшалла ду хӀара Юсуфан. И муха стаг хилла, муха комаьрша, муха лераме стаг хилла иза. АллахӀана везаш хиларра, цуьнан ша егге, цуьнан, ну, и усра ю, цуьнан семья, ша бегге уьш пайхамарш хиларра, беркате цӀа и хиларна тешалла ду хӀара. Вайна, Ӏумар бин Хаттаб заманахь волчу хенахь, Ӏумар бин Хаттаб заманахь, цхьа дийцар ду. И волчу цхьа веана хиллера аьлла. Дийцинарг мила ву аьлча, Ӏали ибн Рабахь ву хӀара. Цхьа стаг, пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлчи Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, и волче чу ван пурба доьхучу хенахь ша мила ву дийцина цо. Ибнул Ахъяр ву ша аьлла цо. Дикачеран кӀант ву ша аьлла. Шен дайш дика хилла, и церан кӀант ву ша боху цо. ТӀаккха Ӏумарс элира боху: «ائذنوا له», чу ваийта иза аьлла. فلما دخل قال له عمر: من أنت؟ И чу веанчу хенахь Ӏумарс: «من أنت؟», хьо мила ву аьлла хаьттина цуьнга. «أنا فلان ابن فلان ابن فلان», аьлла, шен дайш бийцина цо. Жехил, шен жехиллехь болуш, куфрангахь белла болуш, делахь хьолдайш хилла болу, церан элаш хилла болу, царах тӀаьхьенах хилла ву хӀара. ХӀара бусалба ву, делахь церан тӀаьхьенах ву-кх, цо уьш багарбина. Иццани, уьццани, уьццани кӀант ву ша. Уьш ша берриге куфрангахь белла бу. ТӀаккха цундела Ӏумара, цу Ӏумарс хӀун боху цуьнга? فقال له عمر боху: «هل أنت يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم؟» аьлла. Цо оьццул багара уьш бича, хьо Юсуф ма вац аьлла, цо Исхьакъи кӀант а, ИбрахӀими кӀант а аьлла. قال لا аьлла. ТӀаккха: «ذاك هو ابن الأخيار». Дикачеран кӀант и ву хьуна аьлла цо. «وأنت ابن الأشرار», аьлла, хьо вочерниг ву аьлла. «لأنك تعد علي رجالا أهل النار». ХӀунда аьлча ахь шена багарбеш берш жоьжахатин ахӀланах нах бу-кх уьш аьлла. Жоьжахатин ахӀланах нах бу-кх, хӀунда аьлча пайхамар заманахь кхин иймане ца богӀуш белла хилча, тӀаккха церан хуьлу уьш. إن عمر боху, رضي الله عنه، ينكر على ذلك الرجل زعمه أنه ابن الأخيار واعتزازه بآبائه وأجداده الجاهلين الكفار، فكيف يكونوا أخيارا وهم كفار ذاهبون إلى النار إنهم أشرار». Ай, шайн куфрангахь белла болу, жоьжахате бахана болу дайшца воккха муха вер ву иза, боху цо. Уьш дика нах бац, уьш ца бийцаш берш, уьш вон нах бу уьш. Амма Ибнул Ахъяр верг, дикачара тӀаьхьенах верг, хӀокхахь верг Юсуф ву вайн. Вай элира иза Юсуф пайхамар 27-за хьахийна аьлла. 25-за Юсуф, ша Юсуф сурат чохь, АнӀам сурат чохь цкъа хьахийна ву иза, кхечу пайхамаршца, ИбрахӀими, Исхьакъи уьш буьйцучу хенахь. Иштта ГӀафир сурат чохь цкъа хьахийна ву иза. Делахь цуьнан дийцар ша дерриге Юсуф сурат чохь бен дац. Кхечу пайхамаршийн дийцарш Къуръан тӀехь даьржина дийцина ду. Амма Юсуф пайхамаран дийцар и цхьана сурат чохь шен тафасилаш юьйцуш, каждый деталаш аьлча нийса хир дац вай, уггар коьрта-коьрта цуьнан вайна хаа дезаш долу хӀума вайна билгал а доккхуш дийцина ду иза. ТӀаккха и дийцар бахьана хӀун ду дуьйцу хӀокху жайнахь, вайна цхьа дерриге доьшуш айр дац, делахь цхьа коротко, доцца хьаолу вай иза. Уггар хьалха хӀара сура мин суварил маккийя ду. Маккийя боху ду, маккий, мадани боху ду. ХӀиджрат далле доьснарг, хӀиджрат далле доьснарг нийса боху аса. ХӀиджрат далле доьснарг иза маккий ду, хӀиджрат динчул тӀаьхьа доьснарг мадани ду. И Маккахь доьсна далахь. ХӀунда аьлча, масала, «Ал-йавма акмалту лакум динакум» бохуш долу аят Маккахь доьсна ма ду, делахь иза мадани ду иза. ХӀунда аьлча хӀиджрат дира хьабаьхкинчул тӀаьхьа доьсна долу дела. Мин хьайсу макан лоруш дац иза, меттиг хӀокхахь доьснарг иштта долуш дац иза. Делахь мин хьайсу заман, зама ю цигахь вай тергоне лаца вай езаш ерг зама ю. ХӀиджрат далле доьснарг Маккахь ду вай, маккий олу цунах, хӀиджрат динчул тӀаьхьа доьснарг мадани олу вай. ХӀунда аьлча иза Макка, Мединахь долчохь ма диссина цхьацца аяташ. И доссучу хенахь маккий сураташ, Маккахь доьссина долу сураташ цуьнан цхьа бехкамаш, цуьнан особенностеш хӀун ю? Тавхьид ю, тӀаккха цхьа иза АллахӀ дера цуьнан юкъаметтиг цо цаьрга тоеш, жоьжахати юьйцучу хенахь, я къематде дуьйцучу хенахь, ялсамани юьйцуш, Дела цхьаъ вар, церан гӀиллакхаш, церан Ӏакъаидаш тоеш йолу хьал, уьш ша дерриге Маккахь ду. Гуттар а Мадинатехь болуш уьш, я Маккахь болуш уьш, Маккахь царна гӀийла болчу хенахь, масала, Ӏамул хьузн ма ца хилла церан, Абу ТӀалиб вала а велла, Хадиджа яла а елла, Ӏамул хьузн аьлла цунах, гӀайгӀане шо аьлла. И санна уьш халонехь болчу хенахь, массо а уже шайн цхьа дог диллина, дог-м ца диллина цара, но и цхьа хьолехь уьш болчу хенахь, АллахӀ Дала цхьацца сураташца дог оьцуш хилла церан. И цхьацца къиссаташ юьйцуш, дагадоуьйтуш царна, хӀокхахь иштта, иштта чекхбевлла хьуна уьш, шу собаре хилалахь олий, дог оьцуш хилла церан. И цхьа хен чохь доьссина ду хӀара сурат, пайхамар де, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш гуттар халонехь болчу хенахь доьссина ду хӀара, и гуттар и хало лайна волу Юсуфи и дийцар царна билгалдоккхуш. ХӀунда аьлча жима волчу хенахь дуьйна халонах чекхваьлла кхаьчна ву ша кхоччуш Юсуф. Цхьа хало йоцуш кхаьчна вац иза. И цхьа хенахь доьссина ду хӀара сурат. Цундела деа и цхьана сурат чохь дийцина ду Юсуф-пайхамаран дийцар. ХӀокхо ми дех далийна хӀокхо иза, шина-кхаа страницехь вайна цхьа дийцинарг. Дала шен дуьйцуш Ӏийча вай дукха ду. ХӀокхо хӀара дийцар вайна масийтта дакъа деа, хӀинца хӀокху иштта дакъа деа, вуьшта дакъа деа бохуш дуьйцур дац вай, вай сразу цо деа долу дакъош дийца а дуьйцуш, иншааллахӀ, дӀагӀур ду. الحلقة الأولى. قلنا, боху хӀокхо, إن الله وهب ليعقوب عليه السلام 12 ابنا ذكرا هم أصول بني إسرائيل аьлла. Вай дийцарехь дийцара, Якъубана АллахӀ Дала 12 кӀант велла хилла уьш, Бану Исраилаш, и еврейш бу Бану Исраили, церан бух бу иза. يعقوب يهتم بيوسف أكثر لنباهته. Якъуба Юсуф-пайхамарегара и хьекъал, цуьнан говзалла, цуьнан гӀиллакх, цуьнан цхьа кӀорге гӀертар, и массо а хӀума гуш, цуьнан терго яр чӀогӀа хилла цуьнан. Жима волу дера, иштта волу дера, делахь уьш тесбитина бац цо. وكان من أنبههم وأذكاهم وأجملهم ابنه يوسف. Царах уггар хьекъал дерг, уггар хаза верг мила хилла? Юсуф хилла-кх массарел а. وكان الوالد يعقوب يلاحظ هذا من ابنه الصغير. И жима волчу хенахь дуьйна цуьнгахь терго еш хилла ву Якъуб. فيظهر له مزيدا من العناية والرعاية. И цуьнан терго ярехь кхечарел а чӀогӀа хилла-кх иза. لكن ليس على حساب أبنائه الآخرين, боху хӀокхо. Делахь уьш тесбитина хилла дац цуьнан иза. Вукхерий ша ян езаш йолу терго еш ву иза, шен ден хьакъ кхочушдеш ву иза, тесбитина бац цо, уьш беза а беза цуьнан. Амма Юсуф шегахь цхьацца бахьанаш санна хаьржина хилла ву цуьнан. لكن الأبناء الآخرين لم ينظروا إلى الموضوع بمنظار حسن الظن والتعليل. Делахь важа вежарий, иза хьоле хьожучу хенахь цхьа дика чӀагӀо хьовсина бац уьш. Цуьнан цхьа бехказло лохуш ца хьовсина уьш. Делахь шайн даг чохь йолу хьагӀ царний бен хьовсина бац уьш. وإنما أساءوا الحكم على أبيهم فاتهموه بالانحياز. Инхьияз бохург хӀун ду? Цхьанна терго сов яр ду-кх иза. Вуьш тесна а битина, шайн йиги ойла кхечунна тӀеяхийтар ду-кх иза. Иштта и бехк шайн дена баьккхина-кх цара. وأساءوا النظر إلى أخيهم فعاملوه بحقد وكيد. И бахьана долуша шайн вешега гӀо хьовсина уьш, цуьнца хьагӀ лаьцна цара. ХьагӀ, зависть ю-кх иза. Цо вай мел долу дика дайина дӀадоккхуш ду. إنها حالقة, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, хьаликъа бохург хӀума дӀайошуш ерг ю-кх иза. Еш дӀайоккхуш ерг. Делахь корта бац цо дӀабошуш берг, вай ийман дӀадоккхуш ду и, боху цо. ХьагӀ, хьаьнцций вай хьагӀ лацахь, иза чӀогӀа цамгар ю иза, вон цамгар ю иза, бусалба стегехь хила йиш йолу цамгар яц иза. Вай нагахь санна цхьа кхечунна завидовать деш делахь, кхечунца вай хьагӀ лацахь, вай АллахӀ Дала яздинчунна реза дац вай. Иза а ду. АллахӀ Дала цунна делла иза, суна хӀунда ца делла бохуш, цуьнгара дӀадала лууш ву-кх иза. Шен ца хилча а мега цунна, цуьнгара дӀаделлача а. Уьццала вон хӀума ду и хьагӀ бохуш долу хӀума. Иштта и хьагӀ лаьцна цара цуьнан. وقد قدر الله ليوسف مستقبلا عظيما زاهرا. Делахь АллахӀ Дала Юсуф-пайхамарна цуьнан мустакъбал, мустакъбал тӀейогӀур йолу зама ю-кх иза, будущее ю-кх цуьнан. Цхьа сил будущее ю цуьнан АллахӀ Дала кечйинарг боху. Цуьнан хаам ца хаьа, цуьнан ца хаьа иза, я цуьнан дена ца хаьа иза, хӀинца хӀунда аьлча къайлаха хӀума ду иза. АллахӀана бен хууш дац иза. ХӀинца хӀокхунна хьалхара и мархьала дӀайолучу хенахь, шен гӀан дийцарца дӀайолуш ю-кх хӀокхунна, гӀан туьдуш хилла ву-кх Юсуф-пайхамар. АллахӀ Дала хӀун гӀан гайтина хилла цуьнан. قال تعالى, боху АллахӀ Дала: إذ قال يوسف لأبيه يا أبت. Юсуф-пайхамар шен дега аьллачу хенахь: يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا. Шена 11 седа гира шена боху. Кавкаб, седа бу иза, планета ю ала мегар ду. Делахь седа бу-кх иза. والشمس, бутт, чи малхий, والقمر, буттий, رأيتهم لي ساجدين, уьш ша ерриге а ма гира шена, шена сужуд деш аьлла. Жима ву иза хенахь Юсуф. И гӀан гинчу хенахь, шен дерриге сужуд деш, и массо а хӀума иза гӀанах, Дела, хӀара-м лаа дац аьлла, ойла йина-кх цо. Инзаре цунна иза цецвоккхуш гӀан ду иза. تأثر يوسف بهذه الرؤيا ولما أصبح قصها على أبيه. Цунах шен асар хилла, Ӏуьйренга ма ваьлла, шен дега дуьйцуш ву иза. وانتظر ليسمع من أبيه تعبيرها وتأويلها. Шен дас шена туьдар дац теша иза аьлла. Цунах лууш дерг хӀун ду? Цхьа ишар аьлла, хӀума эр дац те шега аьлла. ولما سمع يعقوب عليه السلام من ابنه رؤياه, Якъубана и гинчу хенахь, хезчу хенахь, шен кӀантегара цо дийцина долу гӀан, تأكدت له نظرته السابقة إلى ابنه. ХӀинца цуьнга, цо цуьнгахь йина йолу терго яра, ХӀара хьекъал долуш ву хӀара, массарел хаза ву хӀара, массарел хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш ву хӀара, цхьа кӀорге гӀерташ ву хӀара бохуш йолу. И цунна йина йолу терго кхин тӀе чӀагӀъелира цуьнан. Баккъала цхьа хӀума ду-кх АллахӀ Дала шен кӀантана кечдина аьлла, хийтира цунна. Делахь хӀун ду хууш вац хӀинца, хӀунда аьлча иза къайла ду цуьнан. وأحس وهو النبي البصير بالمستقبل المشرف لابنه، واستشرفه هذا المستقبل، وفهم هذه الإشارة الخفية التي تقدمها الرؤيا. Иза гӀенах цуьнан гинарг хӀун ду, цуьнан, цо сразу цу тиддаг хӀун ду цигахь, тергоне лаьцнарг, АллахӀ Делера цхьа ишар ю цо и боху и гӀан. Цхьа тӀедогӀу хӀуманна, тӀейогӀу заманна и Юсуф цхьана хӀуманна кечвеш, ишар юй хиъна цуьнан иза. Делахь стенна кечвеш ву, والله تعالى أعلم. وربط يعقوب نظر ابنه الصبي بهذا المستقبل غير المحدد الذي تشير إليه رؤيا، وذكره بنعم الله على آبائه. ТӀаккха шен АллахӀ Дала шен дайшна, цуьнан, Юсуф-пайхамаран дайшна делла долу ниӀмат дага а даийтина цо цуьнан, ИбрахӀим вийцина цо, Исхьакъ вийцина, ИсмаӀил вийцина. وهيأ لاستقبال نعم الله عليه. وهيأه. Ай, кечвеш. Цхьа хӀума дуй, хир дуй хууш ву иза, иза хӀуманна кхин кечвеш, мелла паргӀат хилийтархьама дийцина цо цуьнга иза. لكن يعقوب يعلم حقد إخوته عليه. Делахь Якъубана цуьнан вежаршкахь долуш долу хьал дойзу. Да ву иза. Дена хаьа, кӀентий вовшийн муха бу, дика муьлхарг ву, вониг муьлхарг ву. И шен вежаршийн кӀенташкахь, и Юсуф-пайхамаран хьокъехь йолуш йолу хьагӀ хууш ву иза. ولو قص رؤيا الدالة عليهم، فيزدادون له كيدا وعليه حقدا. Нагахь санна цо и цаьрга гӀан дийцахь, хӀунда аьлча цо гина йолу и 11 седа, буттий, малхий, уьш цуьнан вежарий, цуьнан да-нана ма дай цигахь дуьйцуш долчу руъяхь, гӀенах. Иштта царна тӀе нисдеш долу и гӀан цо дийцахь, кхин а чӀогӀа хьагӀ лоцур ю-кх цара цуьнга. لذلك طلب منه ألا يقص رؤياه, цундела цо ма дийца аьлла. АллахӀ Дала кху аяташкахь билгалдаьккхина вайна иза: قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. ХӀай сан жима кӀант, хьайн вежаршна и гӀан ма дийцалахь, цара цхьа ямартло йийр ю хьуна аьлла. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. ТӀаккха шен кӀентий бехказло баьхна цо. Шайгара шайн лаамца дийр дац цара иза, делахь шайтӀо царна дага тосур ду хьуна боху цо. ХӀунда аьлча шайтӀа адамийн мостагӀа ду аьлла. Шайн лаамца, по своей инициативе деш дац цара иза, шайтӀо шаьш Ӏехийчий бай. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. وكذلك, боху АллахӀ Дала, иштта, хоржур ву хьо, يجتبيك аьлча, يصطفيك, хоржур ву хьо бохург ду. ويعلمك من تأويل الأحاديث, гӀен тида Ӏамор ду хьуна, ويتم نعمته عليك, шен ниӀмат кхин совдоккхур ду хьуна, кхачам бийр бу хьуна, وعلى آل يعقوب, массо а Якъубан ахӀлана, كما أتمها على أبويك, хьан ден, хьан ши да хьахийна цо. Ши да мила ву хьахийнарг? Да, ден да ву. Хьан Исхьакъана, ИбрахӀимана цо и кхочуш ма-дарра аьлла. إن ربك حكيم عليم. Хьаким бохург дара вай? Мудрый. ТӀаккха АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, мел деш долу хӀума шен меттехь хилар, мел олуш долу хӀума шен меттехь хилар, Ӏалим, ша дерриге и хьал хууш ву иза. ХӀара и дийцаре хьалхара дакъа ду. И хьалхара дакъа и гӀангарца ду. ШолгӀа дакъа хӀун ду цуьнан? المشهد الثاني في هذه الحلقة تآمر إخوة يوسف عليه. Цуьнан вежарша цуьнан кечйина йолу мекарло ю-кх. Цуьнан кечйина йолу ямартло ю. АллахӀ Дала боху: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Юсуф-пайхамарна, цуьнан вежаршкахь аяташ ма дара боху, аяташ, билгалонаш ю иза, муӀжизаташ. АллахӀ Дела цхьаъ хиларе тӀенисвеш хӀумаш ма дара боху, хоьттуш волчун стагана, хууш волчун, хаалучунна. إذ قال ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. إذ قالوا бо, хьан аьлла, цуьнан вежарш бохуш ду иза. ليوسف وأخوه, Юсуфи цуьнан ваша, тӀаккха вай Исраилияташкахь вуьйцу Биньямин олу цунах. Цуьнан ваша أحب إلى أبينا, вай дена вайл дукха веза и шиъ боху цо. ونحن عصبة, вай Ӏусба бохург цхьа тоба ю, ницкъ болуш, муьлхха хӀума дан йиш йолуш, балхана дӀахӀиттина гӀуллакхе хьаьжна нах бу уьш. ونحن عصبة, цундела массо а гӀуллакхе хьожуш берш уьш хилча, ницкъ берш уьш хилча, и шиъ вайл хьала хӀунда ваьккхина аьлла хета царна шайн дагахь. إن أبانا لفي ضلال مبين. Цул тӀаьхьа хӀун боху цара? Пайхамар ву Якъуб-пайхамар. Вай да Якъуба гуттар а билггал долуш, тилавелла ву-кх иза боху цара. Иза хьанна бохуш ду цара иза? Пайхамарна бохуш ду цара иза. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم. ХӀара шайтӀано царна деш долу васвас ду хӀара. Юсуф ве боху шайтӀано. أو اطرحوه أرضا, я цхьанне тӀекхочур воцучохь аренгахь тасае вита иза боху. يخل لكم وجه أبيكم. ТӀаккха шу ден юьхь бохург ду, шу да шуьга верзар ву боху цара. И Ӏадда вицлур ву, дан дерриге а цуьнан внимание шу ден шуьга хир ю-кх бохург ду иза. وتكونوا من بعده قوما صالحين. ТӀаккха дикачу нахах хир ду шу. ХӀара къа шайна латте, тӀаккха тоба а дина дика хир ду шу. قال قائل منهم, царах цхьамма боху: لا تقتلوا يوسف. И Юсуф ве ма вехьара аша боху, и вежаршах цхьамма бохуш ду иза. Цхьаъ хьалха дерг ваьлла царна юкъахь. وألقوه في غيابة الجب. Делахь а цхьа غيابة الجب, иза колодец иза. Цхьа нах ца гучу метте, цхьа нах тӀекхочур боцучу метте. Ну, делахь некъахь дехьаволучунна хаалур йолуш хӀума ю иза. Ну, гӀайаб бохург къайлаваккхар ду-кх иза. ГӀайаб колодец чу кхосса иза. يلتقطه بعض السيارة. ХӀокхахь сайяра аьлла. Сайяра машина олуш ду. Цхьаболчара хӀокхахь ишар ю боху иза. Ишар бохург ду. Указать дина вайна. Намёк, олу-кх, намёк ю иза, вай хӀара заман намёк ю аьлла иза. Цу хенахь хила ма яц и машинаш. Сайяра хӀокхахь лууш и караван ю, эмкале, елахь, говре, елахь. Делахь и сайяра цара алар бахьана долуш, АллахӀ Дала алар бахьана долуш, вай заманна цхьа намёк йолуш санна лаьара иза. إن كنتم فاعلين. Нагахь санна шу илла билла аша дийриг деш далахьа, шу юхадевр долуш дацахьа, и ве ма вехьара аша, и тесна ма витахьара аша, и гӀу чу кхоссахьара аша, и боху цо. ХӀунда аьлча дийна виса цхьа жимма вероятность ю царна. في قصة يوسف آيات وعبر. Юсуф-пайхамар дийцарехь дуккха пайда бу вайн боху. لقد أخبرنا الله أن قصة يوسف مع إخوته تتضمن آيات وعبر ودروس عديدة للذين يسألون عن تفاصيل أحداثها وحلقاتها. Догахь вай: لقد كان في يوسف وإخوته آيات, аьлла-кх АллахӀ Дала, للسائلين. Хаа луучун дуккха пайда болуш хӀума ду шуна цигахь боху. وهذه دعوة لنا لحسن إدراك أحداث قصة يوسف. ХӀара вайга беш болу кхайкхам бу хӀара. Юсуф-пайхамар дийцарна дика терго вайга яйтархьама, вайга цунах пайда эцийтархьама. واستنباط دروسها وعبرها, цунах шортта вайна урок извлечь вайга яйтархьама. لقد كان إخوة يوسف عليه السلام نموذجا خاصا بشريا. Нахана юкъахь, массо а нахана юкъахь цхьа къастийна масал ду вайн боху Юсуф-пайхамаран вежарий. Юсуф-пайхамар في النظر إلى أخ صغير. Делахь хӀокхахь Юсуф-пайхамаран вежарий боху цо шайн жима волу вешин уьш хьовсарехь. والتعامل معه, цуьнца йолуш йолу юкъаметтиг церан хиларехь, كما كانوا نموذجا خاصا للأبناء الذين يتعاملون مع أبيهم النبي بجلافة وسوء واتهام. Иштта шайн деца йолуш йолу церан юкъаметтиг, шога гӀо бистхилар. И масал ду хӀокхахь боху цаьрга, и масал цаьргара вай ца эцархьама бохург ду иза. И гӀо масал вай цаьргара Ӏаддитархьама. Масал ду-кх вайн боху. Урок ю-кх вайн. كانوا نموذجا بشريا للكيد والحقد. Иштта хьагӀ лацарехь, цхьа мекарлонаш, цхьа ямарт хиларехь, Кхечун агӀо гӀо ойла хиларехь, масал ду вайн царах боху. Масал ду боху, цаьрга эца боху бац вай иза. Ца эца там боху цо иза. من هؤلاء, муьлш бу уьш? إنهم أصول وأجداد بني إسرائيل. Уьш Бани Исраилши дайш бу-кх уьш, церан бух бу-кх иза боху, еврейши. Жуьгти. Жуьгти даима бу иштта. Массо а нахаца хьагӀ лаьцна бу уьш. Массо а нах шайн лахара хеташ бу жуьгти. Иудейш, яхӀудаш. وفي هذا الحديث توجد عدة دلالات وآيات على الطبيعة الخاصة لهؤلاء اليهود. ХӀокху дийцарехь яхӀудаши, церан тӀабиӀа, церан природа, уьш муха бу билгалдоккху вайн боху хӀокхо. تلك الطبيعة التي تقوم على الكيد والحقد والرذائل والنقائص. Разаилаш боху, подлость боху, дукха оьрсийн маттара аьлча. И хӀума шайгахь долуш бу уьш. إن موقف هؤلاء الإخوة من أخيهم يمثل البداية الحاقدة لهذا النموذج البشري الخاص. نموذج البشري الخاص цигахь лууш берш яхӀудаш бу-кх. Вот начало цаьргара йогӀуш ю-кх цаьргара боху. Юсуп-пайхамаран вежарий, шен вешица хьагӀ лаьцна цара, и масал гайтина, и вон масал гайтина цара вайна. И вон масал цаьргара хьаэцна, и дӀалелош берш муьлш бу, церан тӀаьхьенах болуш болу яхӀудаш бу-кх. И АллахӀ Дала бохучу бахка ца лууш болу, и дуьхьал болуш ша бердиге бу-кх. فإذا كان الأجداد والأصول الإسرائيليون على هذه الدرجة من الحقد والكيد على أخيهم, церан дайш, Юсуп-пайхамаран вежарий бу кхузахь лууш берш, шен вешин хьокъехь иштта хьагӀ цара лаьцна хилча, церан тӀаьхьено нехан хьокъехь муха лоцур яцара и мовкъиф боху цо. Иштта хьагӀ муха лоцур яцара цаьрца. فكيف سيكون حقد وكيد ولؤم الأحفاد القادمين من يهود على غيرهم. Иза вай аьлларг ду иза. إننا نستثني هذه النماذج القليلة المؤمنة من ذلك الحقد والكيد والتآمر لإيمانهم واستقامتهم. أما الجمهور الكبير من الإسرائيليين واليهود فهم أكثر من أجدادهم وأصولهم كيدا وحقدا وتآمرا. Делахь хӀокху жайна яздинчо, мелла нийса вай гӀерташ ву хӀара хӀокхеран царна, вай юкъара богӀур бу царна боху. Иймане бехкан, Дела цхьаъ веш, бусулба нах царна юкъара богӀу вай боху. Цаьргахь йолуш йолу и хьикъди, цаьргахь йолуш йолу и хьагӀ, цабезам, и хӀума дац цаьргахь боху. Амма царах дукхаберш вайца ма биццара бу хьуна. إخوة يوسف الحاقدون يجلسون معا يتآمرون إنهم عشرة كبار باستثناء يوسف الصبي. Шаьш боцчо вахьа а хевшина, шайн мекарло, хӀинца и чекх муха йоккхур яра те, и ямартло шаьш я гӀерташ долу, и муха кхочушйийр яра те, шайн барт беш бу хӀинца вежарий. ولما ناقشوا مسألة أخيهم يوسف وأبيهم يعقوب قالوا: ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. Ая, вайн цхьа дийцина долу аят ду иза, Юсуффий цуьнан ваша вай дена дукха веза-кх вайл, и уже начало ю церан. لقد أساءوا تفسير اهتمام أبيهم بإخوتهم الصغيرين. Иза де шен жимах волу шина кӀантаца йолуш йолу ихтимам, терго, и иштта хиларна нийса ца кхетта уьш боху. Нийса шайн представить ца йина цара иза боху. حيث اعتبروا هذا انحيازا من الأب لصغيريه. Инхьияз вай хӀун ду дийцара, ая шаьш Ӏадбитина и шиъ дукха везаш хетта-кх царна боху. صحيح أن يعقوب يبدي اهتماما أكثر بيوسف وأخيه. Бакъ ду иза боху. Терго чӀогӀа хиллера боху Якъуб-пайхамаре Юсуфна, цуьнан вешина. ХӀунда аьлча и шиъ хьашт вара-кх цуьнга боху. Кегий ма бу уьш, уьш баккхий бу. Вай любой семья вай хьалаьцча, жимачунна терго ойла алссам хуьлу-кх вай. Цхьамма зудчуьнга хаьттинчу хенахь, хьуна дукха муьлхарг веза хьайн доьзалх аьлча, хӀун аьлла цо? Жиманиг аьлла цо, воккха хиллалц. Цомгуш верг товаллалц, некъа ваьлла волу мусафир цӀа валлалц аьлла. Иштта ма ду иза, гена дӀаваханарг, всё-таки цуьнан ойла тӀе йоь дена. И цӀа веача хаза хета цунна, цхьа терго йо цунна. Цомгуш хилча, цуьнан терго чӀогӀа йо и товаллалц. Жима хилча и воккха хилалц а йо. Иштта и кегий болу дела уьш, Юсуф-пайхамарна, цуьнан вешина терго чӀогӀа йо-кх цуьнан ден. Делахь хӀокхарна и шайна хӀунда эцна аьлла хетта-кх, и бахьана долуш ша хьахалецна-кх цара. ولو بحث الإخوة المسألة على هذا الأساس لخرجوا بهذه النتيجة. Нагахь санна хӀинца вай, хӀинца ма-аллара, цу кепара цара ойла йинехьара иза хӀуманна, шаьш йина йолу мекарло гӀийла яцара цара боху. Делахь а уьш шайтӀан васвасана къера хилла уьш. ШайтӀо шайна хьоьхуш долу хӀуманна муьтӀахь хилла уьш. «إن الشيطان للإنسان عدو مبين», аьлла цундела АллахӀ Дала кху аятехь. Царна тӀаьхье бохуш ду иза. Баккъала и шайтӀа адаманна билггал долуш долу мостагӀа ду-кх иза боху. Кхечу аятехь хӀун аьлла АллахӀ Дала? «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا», аьлла. Баккъала и шайтӀа шун мостагӀа ду, шуна цунах шайн мостагӀа велушне, мостагӀа лацалушне цунах боху. Массарна а хаьа вайна и мостагӀа дуй, делахь а мостагӀа кӀезиг болчара бен ца лоцу. ХӀорш и дукха болчарах бу, мостагӀа ца вина цара цунах. И шайтӀано бохург деш бу уьш. «وأصدروا في تلك الجلسة حكمهم على أبيهم». Иза меттехь шаьш гулбелла хевшинчу хенахь шайн дена кхел еш бу-кх уьш. Ай, шайн да иштта ву, иштта ву аьлла. Муха ву боху цара? «إن أبانا لفي ضلال مبين». Вай да, баккъала вай да, чӀагӀдеш бохуш. «إن» аьлла чӀагӀдина хӀокхахь. «أبانا لفي» аьлла юха чӀагӀдина. «ضلال مبين», билггал долуш долу тилваларехь ву иза, тилвелла иза боху. ТӀаккха ضلال الخطأ والانحراف وسوء التقدير والعمل, ша дерриге чулоцу цо, ضلال مبين аьлча, гӀалат валаррий, нийса новкъа тӀера галваларрий, дуккха хӀуманна чулоцу цо. من الذي وصفوه بالضلال المبين؟ Мила ву цара тилвелла, галваьлла бохург? Церан да Якъуб ву иза, пайхамар ву иза. ولما بحثوا مسألة أخيهم يوسف طرحوا رأيين. Шайн ойла а йина, уьш цхьана хӀуманна тӀе баьхкинчу хенахь, шиъ харжам бу цара, буьйцуш берг. ХӀун ши харжам бу цара? Вай дийцира-кх иза. «اقتلوا يوسف», я ве боху цара иза, я «اطرحوه أرضا», я цхьа араяьхна тасае вита боху, цхьа тӀекхочур волчохь. В любом случае результат иза бен яц цуьнан. И тесна виччий лийр ву иза ша, мацалла лийр ву иза, я акхарой тӀекхаьчча цара а вуьйр ву иза. Я и вийчий иза билгал ду. Шиъ цхьа хӀума ду-кх, делахь тайп-тайпана кхочушдеш ду-кх иза. فأخذ صبي صغير من حضن والديه وبيته وإلقاؤه في أرض بعيدة قفر ليس فيها قريب ولا معين صورة من صور قتله, боху. Шен ден-ненегара хьа а ваьккхина, до а цхьа а тӀекхочур воцчу арахь и Ӏадвитар, иза ду-кх и вуьйн суьрташах цхьа сурт. لكن الحقد أو حقد عندما يسيطر على عقل وقلب صاحبه, делахь нагахь санна и хьагӀ даг чу еанчул тӀаьхьа хьекъал дӀакъовлуш ду цо адамийн. Ша дан гӀерташ верг дийр ду-кх цо, мел чӀогӀа и вон хӀума делахь. Ойла йойтуш яц цо цуьнга адамига, кхачам болуш ойла йойтуш яц цо цуьнга. لماذا يقترحون قتل أخ؟ ХӀунда вуьйш ву цара шайн ваша? ТӀаккха и шайн вайар бахьана дуьйцу кхара шаьш. يخل لكم وجه أبيكم боху. Шу да шуьга верзар ву-кх тӀаккха. Шайн ерриге ойла шуьгахь хир ю-кх шу ден. ХӀинццалц шайн ерриге терго шина вешин, шина кӀантана ю. И цаьршинна йолуш йолу терго дӀа а яьлла, вайга хьаверзар ю-кх цуьнан терго, и бахьана долуш вуьйш ву цара и боху. لقد زين لهم شيطانهم أن يوسف يحجب عنهم قلب أبيهم ووجهه. И шайтӀано хаздина ду царна боху, и церан ден дог цаьргара дӀадерзарий, и ден юьхь цаьргара дӀаерзар Юсуф ду шуна и бахьана. Аша и вен ма вийна, ша дерриге шен метта дӀахӀуттур ду шуна аьлла, шайтӀано хаздина царна иза. والأعجب منهم هو تبريرهم لجريمتهم الفظيعة وتخطيطهم للتوبة والاستقامة والصلاح بعد ارتكابها. Цуьнан совнаха шаьш и хӀума динчул тӀаьхьа, тӀаккха тоба а дина дика хир ду шаьш боху цара. «وتكونوا من بعده قوما صالحين», аьлла. И ве иза, преступление ю аша йийриг, вон хӀума ду иза, и билггал ду хаа шайна. Шайна хууш бу уьш. Делахь цул тӀаьхьа тоба дийр ду, АллахӀ Дела тоба къобалдеш ву, тӀаккха дика хир ду-кх шу, боху цара. Юха де дика хир ву вай царна аьлла. «كأن الشيطان يقول لهم», шайтӀано хӀун боху цаьрга? «كأن» бо, цо олуш санна: «اقتلوا أخاكم الآن», хӀинца шайн ваша ве, я цхьана гене а ваккхий, охьакхосса иза, кхера а ма кхера, я доха а ма доха. И аша дарца шайна маслахьат ду аша дийриг, тӀаккха АллахӀ Дала и Якъуб-пайхамар шуьга а верзор ву шуна, тӀаккха тоба а дина, АллахӀ Дала гечдийр ду шуна аьлла, шайтӀано хьоьжуш ду-кх царна ша дерриге и хӀума. Делахь царна юкъахь аьллачо: «لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين», аьлла. «قال قائل منهم», аьлла ду АллахӀ Дала. Мила ву билгалдаьккхина а дац вайна. Иза вежаршах воккхаверг вара иза, я жимахверг вара иза, я юккъерниг вара иза, я мажерг вара иза, я йоцург вара иза. Билгалваьккхина вац цхьа. ХӀунда? ХӀунда ца ваьккхина? Вайна хьашт делахьара, АллахӀ Дала вайна билгал воккхур вара иза. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى: «قال قائل منهم», аьлла, мубхӀама аьлла иза. Царах олучо элира-кх аьлла: «لا تقتلوه», ве ма вехьара аша иза. غيابة الجب аьлча, قعر البئر التي لم تطو ولم تبن بالحجارة. Цхьа кечйина йоцуш, просто даьккхина ор ду иза, цхьа кӀорга даьккхина ор ду иза. ГӀу олу-кх вай цунах. ونفهم من قول الأخ المتحفظ: «إن كنتم فاعلين»، تشكيكهم في تصميمهم على التخلص من يوسف. «إن كنتم فاعلين», цо алара, иза воккха волчо, шаьш дан гӀерташ долу хӀуманах юхабахархьама. Юхабахархьама аьлла ду цо иза. Уьш юхабаха ницкъ болуш вац иза. Делахь и цаьрца цхьаьна вахана, и дика дац и цаьрца цхьаьна вахар. Цаьрца цхьаьна вахар Ӏалашо хӀун ю? Кхин дан хӀума дацахь, цаьрга в нужное русло направить бийр бу-кх уьш ша аьлла. Цара дан гӀерташ долу хӀума ца дайтина, кхин хӀума дойтур ду-кх ша аьлла, и хӀуманна, и ниятца цхьаьна вахана ву иза. ХӀинца кхоалгӀа машхӀад, кхоалгӀа хьал ду йоху дийцаре. «قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف». Шайн уже барт бина цара, шаьш дийриг дийр ду аьлла цара. Уже всё, готово бу уьш, кийча бу уьш. Шайн вон планна кхочушъян кийча бу уьш. ТӀаккха шайн дена тӀе а бахана боху цара: «قالوا يا أبانا», хӀай тхан да, «ما لك لا تأمنا على يوسف». Шаьш дӀадуьйлучу дуьйна шайн дена коча бахана-кх уьш, бехк боккхуш. Ма тамашийна болх бу хьоьгахь берг, боху шайн дега. И Юсуф тхуна, тхоьца цхьаьна ваийта, и тхуна тешаме вац хьо, тхох ца теша хьо, боху цо. «ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون». Юха и шаьш бохург кхочушдайтархьама, хӀун боху цара? «وإنا له لناصحون». Тхо цуьнан хьехархой ду-кх. Оха тхайца цхьаьна вуьгур ву и, Ӏамор ду цуьнан, дуккха дика хьехарш дийр ду цуьнан. Оха болх бан Ӏамор ду, уьстагӀ дажо Ӏамор ду, кхидерг дан Ӏамор ду. «أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون». Кхана тхоьца цхьаьна ваийтахьа иза, шен ловза а ловзуш Ӏийр ву иза. Оха дийриг дийр ду цо, оха ларвийр ву хьуна иза. Юха чӀагӀо еш бу уьш, и шина чӀагӀонца цхьаьна и да мелла шаьш бохучу ваийтархьама. «قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون». Алла, Якъуб-пайхамар ша ца ваийтар бахьана дуьйцу. «قال إني ليحزنني», боху цо, «أن تذهبوا به». Аша, шу цуьнца цхьаьна дахча, ша гӀайгӀане хир ву-кх. ГӀайгӀане хилар, цаьрца цхьаьна вахана аьлла вац иза. Делахь цара дийриг хӀокхуьнга далур доцу дера, жима волу дера хӀинца, церан кхочуш болу ницкъ хӀокхунна кхочур боцу дера. Оцунна гӀайгӀане ву иза. ТӀаккха кхин шолгӀа бахьана дуьйцу: «وأخاف أن يأكله الذئب». И берзо ваар накха верг ша, боху цо. Берзо ваана кхоьру ша. وأنتم عنه غافلون. Шу и тесна аша витинчу хенахь. Ай, хӀорш шайн уьстагӀий бажош, кхидерг деш лелачу хенахь, хӀара вицвелла Ӏад витина, берзо ваарна кхоьру ша. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Нагахь санна и берзо ваахь, тхо долуш, тӀаккха-м тхо цхьана а хӀуманна пайденна ма дац и, боху цара. Дуьххьал и аьллачу юхабевр ма бара уьш нагахь санна, шайн дагахь цхьа вон хӀума дацахьара. Бевр бара делахь а уьш, кхин тӀе и да, и шайн да ша бохучунна тӀевало гӀерташ бу уьш, юха-юха бохуш, хӀунда аьлча шаьш бина болу барт бу Юсупан хьокъехь, и кхочуш бан гӀерташ бу уьш. И ямартло, и мекарло шайн дагахь, и интрига шаьш кечйина яцахьара, дуьххьала шаьш ца воуьйту аьллачул тӀаьхьа юхабевр болуш бара уьш. Делахь а, и цо гойту вайна уьш гӀу ойланаш йолуш хилли. ويعقوب يرسله معهم مكرها. Мукрах боху, лаа ца лууш вохуьйтуш ву цо иза боху. كأنه يقول لهم: إن عدم إرسال يوسف معكم ليس تخوينا لكم. Цо бохуш санна ду иза боху. Как будто он говорит, боху ду иза. Ша шуьца Юсуп-пайхамар ца ваийтар, валлахӀи, шух ца тешаш ма вац шуна ша, боху цо. ولكن لعدم الصبر على فراقه. Делахь цуьнах и къаьсташ собар дац шегахь, боху цо. ولأنه صغير, жима и волу дера. لا يطيق مشقات الرعي. Аша лелош долу хӀума лело ницкъ кхочур болуш вац иза. УьстагӀаш хуьлийла, элмакаш хуьлийла, цхьа яжош йолу хӀума ша тӀаьхьаваьлла. Цундела: إني ليحزنني أن تذهبوا به, аьлла цо. ثم صور لهم خشيته عليه, юха: وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون, аьлла. Юха и берзо ваарна кхоьру ша, аьлла. Ай шу и уьстагӀий дажош делахь, шайн яжош, яжочу хенахь, цуьнан тӀаьхьадевлла лела дезар ду шу. Цуьнан тӀаьхьадевллачу хенахь, хӀара Юсуф шуьца ницкъ кхочур болуш вац шуьца ведда дела. ХӀара вицвийр ву аша, хӀара шуна тӀаьхьа висинчул тӀаьхьа берзо яйина хӀара ваарна кхоьру ша. لكن القوم متآمرون. Делахь къам متآمرون. ХӀинца вай хӀара хӀокху метте кхаьччина чекхдоккху шуна вай хӀара дийца таханен. Гена дукха ца дисина шуна. الإخوة ينفذون المؤامرة. Делахь а и шайн йина йолу чӀагӀо, шайн бина болу барт хӀинца кхочуш бан гӀерташ бу уьш. Вахийтинчу дас иза, Якъуб-пайхамаро вахийтина иза хӀара царна. المشهد الرابع юьйцу кхо хӀинца. فلما ذهبوا به, иза Юсуф-пайхамар а уьш дӀабаханчу хенахь, وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. Массеран цхьа барт хилара церан боху, иза гӀу чу кхосса. Вен ца вуьйш Ӏадвитина цара, и догӀу дӀагене а ваьккхина, дӀа а ца кхоьссина цара иза, делахь гӀу чу кхосса. وأوحينا إليه, тӀаккха АллахӀ Дала бохуш ду хӀара, Юсуп-пайхамарна вахьи даийтар оха. Вахьи хӀокхахь лууш дерг догӀу Жабраил даийтина вахьи дац. Иза билгалдоккху кхо. Вуьшта илхьам ю хӀокхахь, внушить дира бохург ду иза. لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. ХӀинца и хьо вежарша хьоьца и дина долу и хӀума, кхунна тӀаьхьа царна иза ахь дӀадуьйцур ду хьуна, царна и гойтур ду хьуна, ахь и билгалдоккхур ду хьуна, боху цо. Юсуп-пайхамар мелла а паргӀат воккхуш, АллахӀ Дала цунна йина йолу внушение ю, жима волчу хенахь дуьйна. وهم لا يشعرون бохург, хьо Юсуп ву вац ца хууш царна. Деш, и дийцар тӀаьхьа хуур ду вайна иза. وأخذ الإخوة أخاهم الصغير وذهبوا به بعيدا وابتعدوا عن أبيهم وأهليهم. И хьаэцна гена дӀабахара уьш боху шайн дех а, ненах а къаьстина. وفي الطريق أجمعوا من جديد على إلقاء يوسف في غيابة الجب. ТӀаккха барт хилла и чу кхоьссира цара боху. إن القرآن لم يحدد هذا البئر. Вайна Къуръано я сахьихь долчу хьадисашкахь и биър муха яра, и гӀу муха яра, мичахь яра, муха кӀорга яра, и дийцина дац вайна хӀокхахь. Делахь а иза гӀу чу кхоьссина аьлла-кх вайна иза. Кхачам бу вайна. И муха ю хаа оьшуш дац вайна. Гонаха кольцаш дехкина дара цунна, дацара цунна бохуш, уьш дацара иза. ثم إن القرآن لم يفصل في مشهد إلقائه في غيابة الجب، بل مر عليه مرورا سريعا. Ай, сихха и аьлла дӀадитина иза боху вай, чу кхоьссина аьлла. ويبدو أن الحكمة في ذلك هو أن هذا المشهد ليس من المناسب أن يفصل في القرآن. Хьикмат дуьйцу хӀокхо тӀаккха. ХӀокху жайна яздинчо. И вайна массо а хӀума, и иштта ярий, цу чу кхоьссарий, цу чохь и хӀара хиларий цуьнан, и хӀума ца дийцар бахьана хӀун ду? Иштта меттехь дуьйцу хӀума дац иза, дика хӀума дац иза. ТӀаккха массо а, массаьрга лалуш хӀума дац иза. ТӀаккха тӀехула цуьнан основной часть йийцина Ӏадтайна АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала, тафасилаш, деталаш ца юьйцуш, хӀунда аьлча и сурт ша, сурт хаза сурт доцу дела. ويهمنا هنا أن نعيش مع الطفل الصغير وهو يلقى في غيابة الجب. Вайна хӀокху коьрта дерг, вайна оьшуш дерг хӀун ду? И жима кӀант ву иза, Юсуф-пайхамар ву иза, и цу чу кхоссаррий, и цуьнан хьал вайна довзаррий, على أيدي إخوانه الناصحين الحافظين له, цуьнан хьехар деш болу, и ларвеш болу вежарш чу кхоьссина ву иза боху. ما هي مشاعره وأفكاره؟ Цуьнан ойла хӀун хилла цу чохь? وهو يرى هذا الكيد واللؤم من إخوانه. Шен вежаршкара и хьагӀ, и гина волу цуьнан хӀун ойла хилла цу чохь? إنه طفل بريء, цхьанна а цхьа хӀуманна бехке воцуш вара иза боху. لم يكن يتوقع هذا من إخوانه, шен вежаршкара и дер ду аьлла хеташ ма вацара и боху. فما هي الصدمة التي أصيب بها؟ Цуьнан хилла йолу удар хӀун ю боху после этого? وما هو أثره على نفسه؟ Цуьнан даг чохь дитина долу асар хӀун ду? Иза хьел, и ду вайн коьрта дерг тахана боху. لقد تداركه رحمة الله وعنايته. Делахь и чукхоьссинчу хенахь АллахӀ Делан къинхетам хьаьрчира цунах боху. АллахӀ Дала ларвеш вара иза боху. ولم يتركه الله مصدوما مع تخيلاته. И шен дерриге иза ойланашца АллахӀ Дала Ӏад ца витара и боху. حتى لا تتحول هذه الصدمة إلى مرض عصبي. ХӀунда аьлча цуьнан хилла удар чӀогӀа удар ю. И цхьа а цунна терго ца еш Ӏад витча, умственно голова кхерам болуш хьал ду-кх любой адамегахь, иштта ца хилийтархьама цуьнан боху цо. وأوحينا إليه, аьлла-кх АллахӀ Дала, لتنبئنهم بأمرهم. ХӀокхахь лууш долу вахьйи, вай ма-аллара, Жабраил-малик деана вахьйи дац хӀара, делахь АллахӀ Дала Муса-пайхамарна йина йолу илхьам яра, внушение до, шен кӀант гӀу чу кхосса аьлча, хи чу кхосса аьлла. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. Муса-пайхамарна нанна вахьйи даийтар боху, илхьам олу цунах, внушение бохург ду иза. Шен Муса-пайхамар вакхаве аьлла. فإذا خفت عليه, хьо нагахь санна цуьнан цхьа хӀуманна кхоьруш елахь, цуьнан цхьана хӀума хиларна, цигахь хьан кхерам бара царна, массо а кегий бераш дойуш хан яра-кх иза. فألقيه في اليم, хӀорда чу кхосса, хи чу кхосса иза аьлла. Цхьа хӀума хи чу кхоьссича хила ца дезара цуьнан иза. АллахӀ Дала цуьнан ларвеш бохуш ду иза. ولا تخافي ولا تحزني. КхидӀа долчун ойла ма е боху, кхера ма кхере, гӀайгӀане ма хила. ХӀунда аьлча ларвеш верг мила ву? АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала. Ахь хьайн дан дезарг де, кхидӀа долчун ойла ма е боху цо. إنا رادوه إليك. Оха хьуна юхавалор ву хьуна боху АллахӀ Дала. И вала ма виний Юсуф-пайхамар. Аьлча и Муса-пайхамар. وجاعلوه من المرسلين, пайхамарш, элчанашах вийр ву хьуна иза. ХӀокхахь Юсуф-пайхамарна йолуш иза вахьйи яра-кх иза боху, иза илхьам ю-кх иза. وحي الله إليه وهو في غيابة الجب أن لا يتأثر ولا يصدم. Цуьнан цхьа асар ца хилийтархьама дагана, цуьнан и воха ца вохийтархьама, ولا يحبط ولا ييأس، إن الذي دفع إخوته إلى هذه الجريمة هو الشيطان. Цуьнан даг чу теснарг хӀун ду? И хӀума хьоьца хьан вежарш дарра, шайтӀан бехк бу хьуна иза боху цо. ШайтӀано дайтина ду хьуна цаьрга иза. وإنه الحقد والحسد, цул совнаха хьагӀ ю хьуна цаьрга даг чохь йолуш йолу, хьоьца йолуш йолу хьагӀ. Иза шайтӀа бахьана долуш ду хьуна. إنهم يريدون التخلص منك. Хьо хьоьх цӀанбала гӀерташ бу-кх уьш. То есть хьо гучара ваьлчхьана, кхин хӀума оьшуш бац уьш боху. وإنهم فاشلون في ذلك. Делахь а уьш шаьш бина болу белхехь тоьлур болуш бац хьуна, оьшур болуш бу хьуна. عاجزون عنه وأنت ستتجاوز هذه المحنة. ХӀара хьо зер АллахӀ Дала зуьйш дӀадоладелла хьан зер, хьо и зерах чекхвер ву хьуна, وستخرج من هذا المكان, хӀокху чуьра хьо ара а вер ву хьуна. وسيمكن الله لك في الأرض, АллахӀ Дала хӀокху латта тӀехь аьтто бийр бу хьан. وستكون أنجح منهم, толур ву хьо боху царел а. وسيأتون إليك في المستقبل, тӀейогӀучу заманехь хьо волчу богӀур бу хьуна уьш, وأنت أفضل وأعز منهم, хьо сийлахь волуш царел а. ТӀаккха оцу меттехь ахь дага а доуьйтур ду хьуна царна боху цо. Эхь мел деха дуй, дахар дуй, доцца хьаха, дерриге а хӀума АллахӀ Дала даг чу тесна цуьнан иза. Делахь цуьнан шорта хан ю-кх цуьнан, и хилла шорта хан ю-кх. То есть цо дан дезарг ду. Ша ваха ма везара, ваха веза иза. ТӀедеана долу хӀума лаловш. ХӀунда аьлча в итоге чаккхе хӀун хуьлу цуьнан? Иза АллахӀ Дала толур ву-кх иза массарел а. Цундела АллахӀ Дала: «وأوحينا إليه», аьлла. أما كيف ومتى, и маца хир ду, муха хир ду, иза АллахӀ Дала хӀокху хьан даг чу тесна дац цуьнан. Иза цуьнан дахарехь вай дуьйцур долуш дахар дийцарехь ду иза. ХӀокху тхан байташ олучо аьлла, байташ еш чекхдо-кх вай таханлера. «وظلم», боху цо, «ذوي القربى أشد مضاضة على النفس من وقع الحسام المهند», аьлла. Хьан гергарчаьргара хьуна даьлла долу зулам гуттар а чӀогӀа лазаме ду хьуна, боху цо. Ткъа нехан-чуьнгара даьллачул а. И муха хьанах тардина цо иза? Хьусам бохуш дерг тур ду. Муханнад индехь деш долу тур ду иза, чӀогӀа хилар ду-кх иза, цу хенахь чохь чӀогӀа хиллачух тера ду иза. Иштта и чӀогӀа долуш долу тур хьуна тӀекхетарел а чӀогӀа ду хьуна боху хьан гергарчуьра деш долу зулам. Гергара цуьнан вежарий бу уьш, цуьнгара зулам динарш. Амма кхидӀа долу дийцар Дала мукъалахь, إن شاء الله تعالى, вай юхкернах, вай юхкерний дагӀахь продолжить дийр ду. Вай цӀа асхьаб хир вац. Асхьаб АллахӀ Дала аьтто бойла. Гурду вай массо Дала мукъалахь. Дала диканца бекхам бойла. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.